Mein Vater hat gesagt, japanischer Müllwagen. Herrlich! So, jetzt setze ich mich auch erstmal hin. Oh Mensch, wenn eine Leitplanke drin ist. Ja, doch, das kenne ich. Mit diesem OG-Bild. Kennt ihr es nicht, diese OG-Bilder? Kenn ich. Oh nee! Oh. Geht. Ja. Es geht ein bisschen. Es muss nur ein Profi ans Werk. Digga, John aus der Insel weg. Digga, John ist schon so am Pummeln, ne? Meine Hand ist so heiß. Oh Gott, fast verloren. Oh Gott, fast wieder verloren. Was? Digga! Sag es laut. Herrlich. Oh, da geht gar nichts mehr. Da geht nichts mehr, sorry. Kacke. Nein, es geht glaube ich noch nicht. Ah doch, Einwurf. Vorwäsche. Start. Druck. Ja, jetzt ist 100% los. Also, die Situation ist, ja, haben wir das Radio schon mal durch? Ich habe es auch schon ausprobiert, die Lautsprecher hier funktionieren, das sind auch die einzigen, die funktionieren, die hier, keine Ahnung was damit ist, nur das Radio muss irgendwie richtig rum reinpassen, weil es sonst nur falsch rum ging. Als nächstes ist der Plan, das Lenkrad abzunehmen, weil es macht komische Geräusche. Roll up something and just get high, bruh. And we gon' light it, inhale it, and touch the sky, huh? Hey, she gon' bust it open and feel the vibe, huh? Hey, they could try, niggas just can't blow my high, nah. Hey, roll up something and just get high, bruh. And we gon' light it, inhale it, and touch the sky, bruh. Hey, she gon' bust it open and feel the vibe, huh? Hey, they could try, niggas just can't blow my high, huh? An dem Punkt ist mir dann aufgefallen, dass es gar nicht an irgendwas vom Lenkrad lag, sondern einfach nur an Dreck an der Kontaktfläche. Und deswegen habe ich dann einfach alles wieder zusammengebaut und das weggemacht. Und dann war es gut. On my door trying to interrupt. They say the same old thing, I don't give a fuck. I just got a new check, finna run it up. Just got a white T-boy cleaned up. Damn, man, a nigga done bossed up. I got game, I ain't really gotta play much. With a bad little thing can be laid up. And I see that a man keep calling. Don't wanna leave, so her ass keep stalling. She never mess with a nigga that's playing her. Ehrlich. I got it for cheap. Now all these niggas think I had a stain like bleach. 7 AM on the beach, studying flows. The ocean got hella to teach. I put a 6 on my beat. All of these fingers get numb from pinching my cheeks. I haven't slept in a week. I just been covered in blues. I feel like Mystique. I gave my jewel and my jella. He gave me a skeleton. I had to bust on the bones. Got dirty looks at the movies. The money was calling me. Oh nee! Ach, meine Herren. Passiert. Die ganze Thema-Rolle ist umgekippt. Ja, kurzer vorher, nachher. Ziemlich trash. Hier habe ich schon ein bisschen angefangen. Oil. Egal. Innenraum sieht schon mal sehr clean aus. I'm up in Momotar with a shorty. I keep a Virgil on me like a 40. Couple of Cubans on me, they imported. They got my net froze, rigor mortis. I hit the breaststroke in the Benz. Swimming through South Beach with the fins. I just been going crazy with the pen, cause I don't get shit off the spins. YSL got it for cheap. Now all these niggas think I had a stain like bleach. 7 AM on the beach, studying flows. The ocean got hella to teach. I put a 6 on my beat. All of these fingers get numb from pinching.
pinching my cheeks. I haven't slept in a week, I just been covered in blues. I feel like Mystique. Shorty, she down for whatever. I keep my flow under the weather. I'm cold when they come with the pressure, but diamonds all over the bezel. I can't even count them, too many to measure. So, nochmal ein kurzer Vergleich. Clean und nicht clean. Hellcat usually sound like a demon. Gave it a 4G's, now that bit creeping. I got 10 toes in the cement, I got 10 fingers on throat. The game in the choke, they hotbox the lab, they burning the oak. They took me to space, I don't even smoke. I hop in the Uber, I smell like a roach. Praying this shit'll come out of my clothes. Normally I wouldn't really be tweaking, but I spend a rack and a half on the coat. The berries burr, I really defer, call Harry for fur. No pun intended, I pick up a pen and the VVs are looking like ice in the blender.